Helo, fi'n ei drwy. Dwi'n mor gyffrous i rannu fy nhaith gwaith yn y GIGA gyda chi. Dechreuodd hi flynyddoedd yn ôl pan oeddwn ni yn y ysgol a daeth siaradwr gwadd i'n gwasanaeth. Fe siaradodd gyda chymaint o angerdd a brwdfrydedd fel fy mod i wir yn gallu gweld fy hunain yn gweithio yna. Wnaeth hyn wir ysbrydoli fi i geisio am fy swydd gyntaf gyda'r GIGA ac roeddwn ni mor gyffrous pan ges i fe. Wrth weithio, roeddwn ni hefyd yn astudio am fy ngwadd yng Nghyllid ac roeddwn ni mor gyffrous pan ges i 2-1. Roedd fy rieni mor falch. Dwedodd rhywun wrtho fi unwaith, mae'r lifft i lwyddiant allan o wasanaeth. Bydd raid i ti defnyddio grisiau. 1 cam ar y tro. Roedd hyn yn gyngor da hefyd, does dim llwybr hawdd. Yn fy adolygiad PYDR nesaf, wnes i ofyn a oedd modd i mi geisio am y raglen graddedigion gwasanaeth cyhoeddus Cymru gyfan yn Academy Wales. Roeddwn i mor falch pan ges i fy nerbyn a wnaeth helpu fi i ddatblygu a rwydweithio ar draws iechyd a gofal cymdeithasol. Fe wnaeth fy mhrofiadau gwthio fi allan o'm harth cysur ac ymhellach nag unrhyw beth allwn ni wedi breuddwydio amdano. Ond yr un peth dwi'n cofio pob tro, anghofio camgymeriad, cofio wers. Am daith mae wedi bod. Mae'n teimlo mor anghredadwy fy mod i ar y un llwyfan yn ysbrydoli genhedlaeth nesaf. Mae pobl yn gyson yn gofyn, pa gyngor bysa ti'n rhoi i bobl ifanc sydd ar fin dewis ei yrfa? Fy ateb, yn union beth ddweddwyd wrthyf nôl yn y gwasanaeth ysgol yna. Breuddwydwch yn fawr, arhoswch yn bositif, gweithwch yn galed a mwynhewch y daith.